Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat ke nelitum Dongkamukam si dolo, nelitum pi apotsi Dongkamukam kedo athepi abang lalo. Ilitum penang an chek pen ilitum Karbi akhei nangkeplang atomo langdamlo pulote dingpik an. Ilitum ke chek pen ke ilitum hako pen punon, non puta ilitum ke chek pen loksi ilitum ke penang an ke kereng pusonsi ilitum thekponlonglo, athema chek pen ke ilitum hem rit chokimlo, chek pen ke ilitum kecho kejun ke ok langpong pen chenglok, ason amung je hen up pen chenglok. Chek asonthot keme ahormu ilitum akhei along, mane Karbi akhei aphan chot arilo, monit akhei aphan ke chek abang ke iphan akerap athengpi arong pen ke lata isonlo. Pen chek pen ason ason ilitum la furniture pen chenglok, non neli phi lahai furniture ta kadokave ta chek pen saidelo. Chek pen ke cup ta selam me, chek pen ke langpong ta selam me, chek pen ke chair, table, hongplang kadokave ta selam me. Lason thakthaksi non ta ilitum Karbi Anglong achek helo highest product of chek bamboo pusitame ilitum Karbi Anglong ke amen dodunlo. Lapen non UP, Bihar, lapen kaprek kaprek adim along supply ke-ongnei pulote Dima Hasao pen dak Karbi Anglong sitame Karbi Anglong achek me muchot, dak Karbi Anglong pensi non ta highest supplier lo. Lasi 2008 aningkan ilitum dak kachinghon atur, alanglitum labangso bamboo industry alanglitum patirpi ponsi alangliphan ke akehai atur aphan ke alangliphan ke commerce ahin pen labangso bamboo di, alanglitum council pen alangliphan sitame nong-e sitame pajir ponlo, council pen sitame recognize lo. Athema alangli keja pon, alangli kechepatirpi pon jasemet bamboo pen mate chek pen furniture ahin kosonsi selam pon nangji ma, alangli penang an selamlo, kaprek kaprek expo along sitame alangli dunpiklo. Lasonsi award long ponlo, lapen alangli keklem pon ajok alangli kacherapdun ari sangho atum sitame ladak pensi alanglitum labangso asai sitame alanglitum charli ponlonglo, mate alangli industry aphanta alangli kacherap thedunglo, lapen alangli amena aphanta apiso so da sitame dak pen sitame chepareng teng unlo. Pulote ilitum chek alamo ke lalo, lasi laso chek pen kopipisi keselam ma atur bamboo industry pen pini ani on the ground report aphansi nelitum vang-iklo. La neli phi ke alanglitum ke ladak, alanglitum ke ladak ason ason non ason ason la hongplang lo. La hongplang la lahai ke alangli nangthandun ateng bhuluka chek tahai po, lapen kaprek kaprek achek dolo ladak. Chek ke quality dopik setame lahai hu ahormu jongsi lasting nangji pute chek mature achek, ingtangrak achek si selam nangji, lasi laso aputhak lamthe si alangli arju pon nang alangliphan sitame. Nangli men ke kopilo ne akehai? Mongol Sing Bey. Oh, nangli ke mentu pensi ladak bamboo art industry along laso asai klemdun-iklo? Neli klemdun lake 2021. Oh, 2021. Kopipilo nangli kethek non mat ke kecharlidun long? Kacharlidun long lake paleng, sofa, table, tool lahai. Oh, nelitum karjulong ateng mane order pador un-e set set pute arjulong long? Order dopik, order pen klemsi un-e he. Oh. Oh, lalo. Ante la kopipi achek lo nangthan un tha, kopipilo ladak ke an? Bhuluka. Bhuluka achek. Bhuluka. Okay, labang ke? Labang ke pri pusi pupu ha. Oh, pri. Pri pen, okay. Labang ke chek. Chek. Chek mi, chek bino. Chek ingduk op ke chokchelo bo? Chokchelo. Ajang achek. Kangtang vek nangpo. Ingvai ingvai si namdun nangpo. Lason lo. Lahai bang methang si chithu dam dam. Oh, methang si thu dam dam Bhuluka di. Oh, ante nanglitum la hem pini kekim dam koson son lo nangtum? Hem ta kaprek a-team dolo he la nangtum bom? Team mane non nelitum ase di. Halai ta ot pon bom ya. Ot pon bom di. Ante labang ke la ni isi along ni ko-an nangji, mane la isi along ni ko-an nangji la hongplang abang ke? Hongplang la paleng abang ke bang thom bang phli arleng pute nini ba. Nini mok ta tangdetji. Oh. Non abang ke kopi angdeng ano labang ke? Non labang ke direct finishing lo, ketang lo. Nangli kaprek, nangli industry pen charlidun pen tong vang ma, ma nangli daksi nangli charli pon bom, klemdun bom? Dak masi klem pon bom, charli pon bom ya lo. Oh. Koson lo hem tangka maha chepador longlo? Dak pen masi koson ne bom lo. Oh, koson lo ning arong ma keklemdun? Ning arong pi-an lo. Oh, pilo Hemphu aphan puji ke? Karbi akhei pen alangli ta inut lo. Di chek pen. Athema ilitum ke chek ke ok chumung nang pupo thum dam chot mati. Mate hem chikim nang pupo laso chek en chot. Te laso chek pen ta kaprek innovative idea pen ason ason dak pen sitame commercial di chojor cholang ahin pu non bepar sitame klempon un pu alangli kematha mepiklo mati di, lasi alangliphan pilo puji. Ahin pen abangke churulo, la an dak kosonme atum aphan ta nangkethanpon thek apot pi. Oh. Lalo, lalo. Kaprek dolang, alangtum aphan ta arjupon na. Alanglitum ke jo chepaduk pikpiklo. Oh, kehai nangli men koson ne ho? Sabo apor nangpi. Neli men Thare Jeksa Ingti. Oh, risomar lang ma? Wah, di jo risomar atum ta jo di. Mentu pensi nangli dak keklemdun iklo? Neli ke 2024 lahai alam si. Oh. Kejoin dun. Oh, oh, oh. Kosonlo, klemdun mesen ma? Nangli dak kaprek industry pen tong training en pen tong dak kevang ma, mate nangli daksi non charlibom? Daksi charlibom, klembom son. Oh, kopi pilo kethek ke nangli, kopi pi ahin lo? Hongplang, non nangliphan jongsi neli hongplang order pulote nangli nuet klem unji ma? Nuet abang un-elang non mate pan thekli mane kalilang. Charlidunbomlang. Charlidunbomlang di. Oh, lalo, lalo. Choro parlo. Te puke akhai ke, nangli men pilo ne? Neli men Harden Terang. Oh, Terang sahon te nangli mentu ningkan pensi dak labangso asai choklemdun iklo? Neli dak choklemdun ke 2023 pen. Oh, kosonlo, klemdun mesen ma? Mesen. Ante nangli ta training kaprek pen tong en pame tong dak nangklemdunlo ma, mate daksi pu klemponbom, training enponbom lasonlo ma? Daksi charlidunbom, training endunbom, son aja. Oh, kedo kethak ke fooding lodging dak man ma, kecho kecho dak man ma, mate hem pen tong up down? Hem pen neli abang ladak dokok, kecho jun ta angton sar si nangpi-et thangthe. Oh. Mesen, dak masi. Mesen di? Kosonlo lapuson choklemdun long, non ke ilitum kaprek kaprek lahai industry ke ilitum aphrang phrang ke ha Bangalore ta, ha Kerala ta, ha nani ni pirthe si ilitum choklem dam nangji isi alam le he. Ha Guwahati ta. Sitame non abang ke Dongka along masi laso Atour bamboo industry dokok pen nanglitum sitame choklemdun longlo, nanglitum sa voreng anghoi longdunlo. Laso aputhak pilo puji? Lalo, ning aklong pen Atour som sar aphanta non rong punoi, jat punoi, sakori bakori do atum pusitame sakori longpo, akhei lo Diphu sita dam-et. Lahai lo, amat non labang ke ladak chokli thek, choklem thekpo, la along choklem longpo. Neli ta isi avarsai long unlo. Lalo, lalo. Neli ahin pen ta ning aklong pen choro parlo Atour som sar ta ahan aphan ta. Oh, lalo, lalo, lalo. Klemdun pame noi alanglitum aphan chorolo di. Tangte. Ai ta. Ai ta. Oh, labang ke kosonlo, finishing lo ma? Ladak varnish pi nangji dolang di. Oh, labang ke, non abang ke, la kopi color lo ne ho? Oh, pu vang na? Vang na? Ha. Nangthan un non? Ha. Oh, labang ke kopi color lo lake abang ke? Lake ake color lo lake. Color binong abang ke? Color binong abang lo. Oh, okay. Finishing non dolang, varnish dolang. Varnish abang last lo. Ante la pri abang ke la natural color tong doji ma, ma ladak ta color bidun hila? La pri abang e lake natural. Natural padover lo di. Padover lo labang e. Te ladak ke nanglitum kopi pilo, gojal ta endun ma? Gojal do. Gojal do. Ante lake ningkan ko-an damji? Lake more than 25 years si guarantee do. Oh. Pan do. Guarantee lo lake pan e. 25 years. Pho ningkan kep pen jongsi henodak pote nangchelar long. Oh, la-an he? Pa-an lo guarantee lake. Nelitum si bonai veklo, nelitum si ot veklo mati. Oh. Pa-an pi unlo. Nelitum ahin pen. Choro lo. Ante ladak kopi pilo color binong dolang ke? Color ke hala nang-order ahemphu atum abang kopi pi color ma labang aning ha. Oh. Chongvai lo. Chongvai lo di. Ke-er punoi, kelir punoi. Color abang e nangchongvai lo. Te ihum hum long ko-an lo nanglitum te chojor cholang ahin ke pulote? Nelitum non pibom ke 3000 ta do, 4000 ta do, 5000 ta do, 6000 an ta do. Apaleng a-size kethe kebi. Oh, lalo, lalo. Lalo ahok lo, lalo ilitum la market along ke, kenamdun thengpi ahongplang ta 4000, 5000 ilitum market along namdun. Halaso athengpi ke tibit chodetpo. Mate henolap, henodaphrang, mate chijukpo, aphi ke enodak titi. Sitame laso chek ke alanglitum nangthan un ateng pulote, ningkan ingkoi ra pho abang ke aram se damji, mate la ningkan pho ningkan kep angbong jongsi heno pusitame, alanglitum ke chelar long mate nang repair sitame dak kejoi pen free. Lasonsi alanglitum nangthan un, lasi mepik alam lo. Ilitum la hithi burwa along la thengpi le nangpa-erdop, nangpa-erdop, hongplang ilitum namdunpo suri pho throk pen. Te hala dang ningkan hini anpare damde, anpare chijukpo, ajatpo, anpare gojal ta. Di, lasi chek ahongplang ke mojbutpik, ahok ta ahok mojbutpik an. Pen arjang ta arjangvet, pen mesenji pusi nelitum ta matha do. Si nangtum order ji ning hang pote, nanglitum ladak Atur Bamboo Industry along nanglitum nanghumri noi, Dongka along nanglitum order pidun ik noi, la nelitum screen along contact number sitame pipon ikpo. Tangte ilitum non abang ke ahemphu pen le alangli akai lamu sabo chingki chethan padopon nang. Non amat ke neli pen ingni rapet abang ke ilitum kachinghon nai di. Dongka pen ke alangli ta inutlo, pen Karbi pen ke ilitum chek, ilitum chek ke, ilitum ke hako pen ta itum inglong arit, monit monor pu nangkeplang pen atomo langdamlo pulote ilitum ke phusar phisar ako ilitum ke mandu rit ke-enpo, non itum ke inglong aso lo puta chek pen loksi ilitum atomo ta dolo. Chek alun alam ta dolo. Lapen laso chek aman thepik. Ilitum non, for example, e-ong hem damlo pote ok langpong kepon di ko-an one halatum ta aning nangkarongji. E nangli nutheng ok kimung pit ho, laso chek arjang penlo. Kaipho chek puji, e bhuluka chek puji. Sitame ilitum laso chek pen ilitum hem rit chikim ta chikimlo. E tar lap tar sitame akenangsot di, lapen laso chek pen ke ilitum atomo dingpik. Lapen lason aphan athengpi ke arong monit aphan nang, arnam nangkepi ke, e kopai lo di, chek ke. Athema chek ke multipurpose. Chek ke multipurpose lo. Oh, lasi laso chek aphan puthot ilitum akhei along ansose innovative ideas en pen international, national level an kepaledun thekji aphansi non Atur alanglitum labangso bamboo industry pen chepatirpi ponlo jasemet Dongkamukam pen. Lasi alangli keklem chepaduk pon ajoine, laso innovative ideas chepalong pen alangli keklem pon ajoine si alangliphan ke award sitame pi ponlo council pen. Lasi labangso journey aputhak nangli ahin pen intro chipi noi, nangli men, nangli kur, nangli hem sarbura, sarpi amen lapen nangli schooling nangsi kedun ma, nangli rong nama, nangli sap o ilitum ningkan thomkep aphi chiru-ik nana. To, kardom, alanglitum Karbi Anglong Live atum aphan neli pen choro lo, apor nangchipi dan neli along an nangkahumri thek apot. Lalo lapen neli men abang ke Aturson Teron, neli hem abang ke Dongkamukam, lapen neli po amen abang ke Dilip Teron, neli pai amen abang ke Rubika Tissopi, lapen neli chor amen abang ke Sunita Ronghangpi, lalo. Lapen neli kacharli school abang KG1 to class 10 mate matric an abang ke neli dak Sojong Don Bosco School alongsi kacharlilo. Dak pensi matric abang ke un ke-unlo. Lapen thu higher secondary abang ke Hojai College, Hojai pensi unthulo. Lapen thu degree abang dak Dongka Rangsina College, dak abang neli kacharli abang third sem amei ingtonkok charliledetlo. Lasi lalo, bihek pen abang ke akhei lo chacharli thekthe, madaksi pajutkoklo la-an. Te nangtum korte bang ko-an? Ilitum korte kadokave bang pho lo he, pinso banghini lapen ingjir bang abang kethom. Lapen somong pen neli abang akleng isi lo, pinso, lapen akebisi pinso dolang, lapen angbong abang ke arloso saide bang kethom. Bang kethom angbong pen inut abang ke penang do-etlo. Lapen dunthu abang ke osomar cherop atum abang dolang. Osomar cherop atum abang non dolang. Ante la achor abang ke, nangli chor abang ke, nangtum kosonlo kechetong? Kechetong along abang he. Labang koson ne, mane neli ta Hojai College pen vang-et pen hem non son lahai chek akam klembom le he, ningkan isi lapu hem do pangtarong klembom, lapu klembom ahutsi alang mane hem aso Ronghang Sunita lo he. Alangphan mane koson ho bangsi mane photo along theklong. Alangtum a-classmate dak hem adung do pu jal he, pu photo along theklonglok amatsi alang abang pulo jirpo abang. Ata ong, neli ong sar lo he. Chingki ma, bole he. Amatsi neli abang chingki kelang, pu juilang, pu alam lo he. To chingki non, pu la amatsi pusi chi-contact bom, chingki bom, chingki bom, chingki bom amatsi lapulo apor abang dam bom amatsi aphi abang koson ne. Arnam. Bang arnam ta atur dak amatsi chetong longlok lo lalo. Oh, te nangtum asarjang ke? Banghini lo. Aklengsi abang ke pinso. Aklengson Teron pu, lapen adunthu non arloso, labang ke Thejir Teronpi. Lalo. Non abang ke nangli kai alamu, ilitum penang an rat along nangli than nang pajir thek pa nangliphan kiru pija pajirlo. Ante akehai atur, ante nangli koson pensi ilitum ke rong kedo arisomar ejang atum ba sarmar atum ke chek thum dam same lake hem nujok aphan, mate tar kibu aphan, mate jo e-ong atum kevang, eni atum vang, ok langpong kimungji aphan pusi ilitum mathaji. Ta nangli abang ke lapu kali, nangli abang ke bang ahem hongplang si piji, bang ahem cup si piji, bang ahem chair si piji, furniture ason ason nangli ke paman. Nangli ke isi innovative ilitum akhei aphan nangli ke, nangli mena le kereng aphan chot kalilo, nangli long nangchepadukdun ariso ejang atum mate di keklem chepadukji aning kehang atum same nangli voreng ahoi piponlo. Nangli ke nuet kalilo. Se koson pensi laso idea abang kevanglo. Kosonsi nangli laso mane innovative mane kosonsi YouTube along nangkelang ma nangli konat tong charlidun ma mane koson pensi nangli phu along kelutlo laso achek abemar abang. Cha, hello. Aphrangsi ke laso asai mate chek pen akam asai abang ke neli bihek pen ning hangpik lapu kali he. Neli kacharli tangdet pen sok pudampo ho. Aphrangsi neli po aphan chirong tungpo, neli kacharli sek, high secondary charli sek, neliphan lahai asai abang a-training abang nangtoidunlo. Guwahati mate Byrnihat along. Jorabat adung he. Hadaksi neliphan training 1 month, 2 months ason la bamboo furniture, bamboo housing, lapen kaprek kaprek mane bamboo plantation, lahai a-training abang neliphan nangtoidunlo, neli po abang, neli high secondary charli ahut. Anke neli high secondary charli-et pen hem chevanglo. Seta la-an keklem ning hanghelang lahai asai abang. Neli ning hanghe, seta neli po abang ta abang lahai ahudak la non ason keklem atum along klem un tha ahudak. Ne bang ave ahudak klem un tha. Neli po ave ahudak. Aphrang kechengsi ke neli po atumsi lahai asai abang keklemlo. Lapen thu peyo abang neli ta ning hangdundet le he, ning hang mane lasonlo, neli po abang arnisi arni nang neliphan nangpulo. Sofa set order do. Klem tha. Ma klempilo. Amat anam abang neliphan nangpilo. Anam nangpidet asonlo te. Sofa set anam ko-an ma anam 10,000 ne nangpidetlo. Pa nangklem anamlo. Amatsi neli ta manghaklo. Oh. So asai klemlo te dak pen neli rengji. Lapen ansose ne klemthu pulote ansose ne longlang. Dihin amo tangka reng keveng varsai doji. Jo amatsi neli pakuk laso pensi klemthu bom, klemthu bomlo. Seta neli aphrangsi neli ning hangvek laso asai abang kali he. Neli ning hang ke monit atum akemang dodo mati di, penang kecheng high school pen neli puthalo. Karbi Anglong mate methang Karbi Anglong mate angtan Assam angkang mate whole India. Kosonsi emen enong kachethang koson abidi pensi keklempo. Labang ining along do-etlo. Oh. Koson kopi pensi keklemsi. Oh. Enong ta chethangpo ha, pulopo ho tangka dihin ta vangji. Kopi keklemsi kechokpo pu so aphrang nening akemang dolo. Seta la chek asai abang kali. Amat neli high secondary porhi ahut, second year ahutlo. Neli ning along kevang kitap ketok abangsi kevang paphrang. Oh. Amatsi hirjir ta school ta tokdun pejai pejui he. Oh, ba. Amatsi laso ahirjir pen abangsi neli kitap ketok pensi keklem chenglo. Oh. Lapen thusi non la atur bamboo mate la chek asai abang ke amahang thekthulo, kevangthulo. Lasi nangli parnisi seme kedeng along di tiripi la Karbi Lammet Amei along nangliphan nangtheklong. Lalo. Lalo Lammet Amei along ta neli ke ningkan pho throk dolo he kacherapdun long. Lapen non neli dak Dongka aro along abang ta achun abang mate secretary si non klembomlo. Oh. Lammet Amei along lapen pine hirjir kehirdun mena pine award isi ne longdunlo he. Oh. Lapen thu kitap ta luthui ta paknilo, chepaklang. Paklang he? Ba kopi aputhak lo ke? Hirjir lok la non mat ke. Hirjir lo, Jirlok Langso ni ta. Lahini abang. Nangli hirjir abang koson arokom iklo la, jasemet romantic lo ma, mate? La soni dolo he, nelitum aning alo alam mati lagi di. Mane ajahak along abangke romantic ta dolo, ajahak abangke la khei aphan ta dolo, ajahak abangke la inglong botek boso lahai lo, pirthe do-et lo. De nangli ning aklong pen nangli kehircheng ahirjir. Di, athema nangli kechengsi ke nangli hirjir pensi. Di. Lasi nangli ahin pen Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan hirjir esang hir pon-ik tha. Chok, lake menmen ning ta dover avedet ma di. To bori no. Oh. Nangpon ding ke chok ma? Chok tem. Toktang do ya lo he. Chok, chok, chok. Halo. Ku kabondat. Lalo, lasi alangli ke hirjir ta amena ta tokpon thek lapen hir ta hirponverlo. Hirbanglo alangli ke. Lasi lammet amei ilitum lammet lamchong ilitum akhei ansose ilitum aphrangsi kecharli nangji ke epi alam. Epi alam thekdetsi kaprek kaprek alam charlipon nangji pu abang lammet lamchong ahin pen kaike mata ningjeponverlo. Lason thakthaksi alangliphan ke choro re un-e. Alangli epi alam kachinghon thek apot dak Dongka lammet amei aru pen sitame alangli ke daksi akongchun abanglo, si alangli pen le hirjir esang hirpon arjulong. Chok, chok. Lalo, hirjir abang neli hala kedamtang hala hunger strike ahut neli dak hirjir esang hirdun alangtum aphan. Amatsi dak laso hirjir abang hirpon nang. Oi to. Ahirjir amen ta lake hunger strike pulo kirpon. Oh. Oh. Neli ta, halo. Non itum Karbi ahamphang kesung pen jok un-elang. Kangchir kalang-it pen kepho nang. Karbi tangte Karbi pu alam. Seng chibi-e loma itum ahamphang. Bang akhei nangchenek kaholo abang. Non ko-an sung nanglang. Un-elo o Hemphu Mukrang. Ne pejok non nang. Kachiklong kethe keding atum nang. Chejordet poma nangser Karbi Anglong. Karbi ahamphang asarti along. Nangmekri meklang do binong. Chesong nangji ason do-an, chesong-etlo binong. Kejutsi kachesong, lake hunger strike jut nangpo binong. La-an chotlo. Wah, jumepiklo di. Ahoklo, lam abangke emek reng-et di, ino arjulong-et sitame hi-i chuber asonsi ilitum akhei nangmandet. Sitame laso angbong sitame ilitum non ove atum sitame kematha chikirla bomlo. Kachesong ke Hemprek apharman det kali. Kachesong pulote do-o di. Lasi laso kachesong aluti along riso ejang atum aphan ansose aning kerung ponji, ansose ke support dunji pu alangli sitame hirjir esang kehirdun thek lapen ke labangso ke support dun thek pon nangliphan sitame akero pipajirlo. Choro parlo, lasi tangte la award kelong aputhak koson pensi nangli kacherapdunlo? La chek pen asai neli award long abang lapulo, neli ta kachemanghulo he, chine. Neli laso asai pen la-an angdeng le abang chine, neli abang the keklem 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 keklem. Arvi ilangle la he. Amatsi arnisi arni industry along inut baideo do he, Milina, baideo Milina Terangpi. Alangsi neli po atum pen abang industry department klem pet isivet amatsi. Neli po ansi phone call lo. Nangkipi 2024 aningkan majong ho, hala Hamren, 26 January arni. Republic Day arni si neliphan nanghanglo, ajo phone nang call he. Nangphan penap industry department pen award nangpi. Nang chek asai klem ulo apot nangliphan award nangpiji, amatsi penap vang nangji. Neli manghaklo adap. Oh, kosonlo. Pu kesut ke neli ke, oh, chethanlo pute Lammet Amei, Volongkom Aji alongsi do neli. Opa ya. Ajo aksi do. Ajo neli po phone nang call pen avang ning tong hadak. Son son aphan nangpi thong award pu. Ke neli abangke Lammet Amei alongsi do. Amat hadak pen neli ning eson abang ning karong le he. Boh, neli la-an angdeng lelo ma lo ho, pu neli la-an angdeng lelo di lo ho, pusi ning arong dobom le he. Amatsi hadak Lammet Amei along pen adap prang neli vang hadak ta isi amei do ta Lammet Amei ni ha, pulo ma lo pulo ma. Amatsi neli jat noi, amatsi Pusi kethelang ho. Put la amen mara chinghon lo seta lapu ta bang. Ko-an neliphan apor nangchipilo pu award nangpiji apot. Pusi put adap prang hala Volongkom Aji pen neli bike pen adap prang baji 4. Adap prang si kevangsi Hamren damphitlo. Ba. Yo, 26 January arni. Amat lahelo la chek asai keklem mesenlo pu bang isi award nangpilo he. Oh. Lalo. Ita. Oh, choro lo alangtum aphan ta. Oh, lalo, lalo, lalo. Non amat ke kosonlo, mane la product nanglitum jasemet hem bang koson system si nanglitum kekim damlo? Oh. Hem kekim pulote la chek pen lok si nanglitum. Oh. Lalo. Lalo, neta thekpik kalilang he. Hala bamboo housing pu training abang neli 1 month course si enchotlang. Hadak ta neli kacharlidun pusi bang pine chek nangpachontha, boltu nangpachontha pusi klem unchot. Ning hanghe maksud ke neli higher secondary pore kejui arta lang mati ning hanghe. La nangdeng le pu chini, lahai ason mo ephrang kam ayo mate mo ephrang lahai asai abang ador dui abang chini. Non aphi pejo pe chini amatsi lahailo lalo. Bamboo housing chek ahem kekim chek pu lahai nelitum kedobom ahem chek kali he. Buluka pen isi unique mate modern house di. Bang nane China tong Thailand along ason di theklong theklongpo. Modern house halason ahem a-design si kaselam nang. Hadak ke maximum ke pine chek pen boltu pen. Kapachivung, jo lahai knot pen lahai pen loklo. Tame neli ta pen an ningkan non la bamboo housing ma ningkan thom phli si klemchotlang, laso aphrang neli klem haihe. Risk en haihe, thekthedelang pole he. Amat aphi pejo mane koson ho. Nangkehang atum, nangka-demand atum omunak. Oi. Nangli klemvek ning, vang-oi. Nangklem pitha, nangli theklo, vang-oi. Anke neli bang ke thekthe ti, klemkle un-e puta, neliphan ninghong ding ti house la lason, nane restaurant kekim, nane dukan aphan, nane hem jongjung aphan chikim aphan, kedo athai, kesang athai. Nangli ning Teron sangho. Ninghong dingji. Non kedamtang Bukli along mate Volongkom Aji along ta neliphan ningkan isi nangkanghong amonit abang. Ba. Alangtum restaurant dhaba kekim pu, non dolang, tanglo dak. Ningkan isi neliphan nangkanghong. Lapen thu Diphu along ta lo. Ninghong dinglo. Ba. Anke son do-olo, long longthom. Anke ha Jirikindeng kedam cheng dak ta. Ninghong ding neliphan si. Anta klem dam-etlo he. Ako dolang pending. Non upcoming abang ke dolang Nagaon rongsopi dak abang akhai adim lo he. Nagaon rongsopi along ta chek adelong. Chek adelong lapen lang athak alongsi hem kim dam ning. Latum na pending hara nangchohong dinglo. Lapen thu Diphu abang non neke pen update dam aphan chesik dolo he. Diphu along ta alangtum jongjung ahem along dhaba chikim pu dhaba. Oh. Mane unique lal he. Bamboo, mane bamboo house pusi lahai. Do, a-demand mat keklem ansi. Apor si tontedet lo. Oh. Anke dak Dongka along mata, dak Dongka adim along mata sofa, furniture, la kaprek prek hedi. Lahai ta keklem ning ta dolang, pending lang. Atum mane mo chiklo de. Mo an de, mo rui de pusi chakbomlo. Lalo. Ante la housing project ke ni ko-an nangji lapen labour abang ko-an nangji? Lake housing ke alang along along adim me 1 month ta nangkok, along adim me 2 months ta nangkok. La hem kethe ke building lo he. Pine, pine an 40 feet, 40 feet by 20 feet pulote lason hem ke 1 months bak. Ante la lowest budget ke a-project kopilo nangtum? La housing abang jase. Non dhorok isi alam lo, sabo duk muchot atum ke ahem chepangjang dong ingtung sitame chepangjang thekthe. Sitame chek pen ta chepangjang ingtung pulote non nangliphan laso project nangcho-enlo. Avar sai nangcho-enlo pulote alanglitum aphan ke lowest project kopilo? Lowest project la lo pine isi alam aluhi muli vang thai kesang thai isi alam pulote aso pine 20 by 20 square foot. Lason pulote kejum nai sita 1 lakh kenangpo. Oh. 1 lakh kenangpo dak achek, a-treatment aphan, adawai aphan nangton, tingsing, phelang selang lahai di. Chek ta dawai pinang ma? Oh, chek ke treatment nangpo. Jongsi treatment me pulote ang na chinipo la hem do chek TB chodet. Oh. Ang jongsi isi adawai dolo he, Sony. Oh. Borax pen borax pu laso powder aduk do. Oh. La Sony si lang pen mix si ke-up kalite karnim la Sony klemlo pulo tangte lasting po. Mane TB chun-elo, lake ningkan kep ingkoi ke lasting po dopo. Adin dampo. Laso chek ke adin dampo. Oh. Buluka ke do ya chinilo TB ke aning dokpik. Chodet po lake. Oh. Mamat pini le kim chodet po sitame lahai treatment lo pulo tangte ining akhalo, ining thirklonglo lake ningkan thom, ningkan kep ingkoi thomkep kedampo. Oh. Lason lo. Sitame laso treatment abang ta, jongsi karnim pulote lake 10 days, 15 days ke arnim nangji. Ante la non ason son nelitum highway ari, mane dhaba asoso son, mane dukan asoso, alogot dopo dhaba asoso, the-o kali. Pen nangli pon 20 by 20, sabo decorative hoi nangpo, pote labang ko-an budget? Lata 1 lakh pen asapso aber chet, jum chet nangpo lata. La hala dodo he hak atum abangke lapu nangkimpi oi no puta atum kekimpi atum abang sining oi mane kimpi oi abangke kom khor ala ador jum hek pusita di. Itum ke kinum sining samsi po masi nangni po pamesen nang ho. Ante laso apot ke laso chek logot ke kopi pilo include ji ke? So chek housing along. Dak dopo lason bini la light, lightning aphan, lightning a bulb hai dopo, kaprek prek ceiling ta dopo he, anke half wall ason dopo. Te la tin ke mena si chenamdun nangpo ma, mate nanglitum tong? Hala. La kalogot. Ahemphu atum athim si tin nangpidun pon thang dolo. Pote labang dak minus chet po he. Jongsi dak pen namo, pote dak pen si dak tukok po. Lason lo. Lalo nelitum sitame jo de alangliphan arjulonglo. Nelitum sitame mo highway ari jongsi kulat chokimji, decorative idea pen sau palang me choji idea mane, modern style, pasau palasting ji pote nelitum sitame alangliphan si order po. Athema nelitum ta highway ari di kulat ke chokimji pu matha edo, si alangliphan si order. Lasi nanglitum sitame alangliphan le order ik na. Lalo, klem na. Penang neli dak Dongka la Assam Mala tovar tangtelang. La Assam Mala tovar tangte neli bang isi dak waiting shed duni doji, pila dak Dongka aphan. Waiting shed neli mat. Chek pen lok le. Chek pen lok lo buluka he. Isi modern waiting shed le he, dak kimpiji pu ning kachesik dolo nanta. Wah, arjulonglo ma jo Dongka atum arat di. Alangli dak Atur Bamboo Industry ahin pensi jongsi la Assam Mala tovar tangdetlo pulote Dongka hithi ansose alir alon di kechelang mesenji aphan pote alangli sitame ilitum chek pen traditional waiting shed alangli selam ponpo si alangliphan choro parlo di. Lalo, labang ning do-elo, klem ponpo. Lalo. Isi abangke promotion la he, alang kangni dam abang aling, kesang dam abang aling, ba tovar chehelat abang aling ta ba laso waiting shed jongsi langme-o pote, komatlo kekim, komatlo pote, alangli amen contact number abang dak dolappo apot, in ban abangke promotional lo lasi mepik asai lo, lasi lalo. Anke apart from kopipi project dolo non mat ke nangli kedeng, non dhorok furniture ke nelitum chingki chethanlo, furniture ta nangli pador si un-elo. Housing project ta nangli dolo. Non son son la langroi along hem kekim nangji pute kosonlo lake? Langroi along abang neli ta klem nangpi lang son abangke. Non la Nagaon Rongsopi along klem nangji ahut abang isi son khar along. Khar along mane dong along daksi abang nangkimpi tha pu. Mane abang cement post ke-etanglo, laso athak si kim nangpo. Sitame langroi along abang neli ta try tripin lang he. Ta keklem longji aphan ta ning thebom lapen apor chelang dinglo. Ante la nangli along team atum expert dolo ma non ako nangning chetheklong nangli, nangli ning kehang ateng, idea ateng nang, mane nangpapleng unlo ma? Oh, dolo, banghini aleng dak neli along dolo he. Alangtum aphan kaike ta neli chehang ponverlo, nahok le klem dam sita khailo. Lapen aphan ning chethepik, alangtum ta neli along nangcherap apot, alangtum ta ning choro le he neli ahin pen ta. Neliphan nang trust, lapen neli ta trust long. Che trust rapelo, ang la banghini arleng ke dolo. Te la non ason son chiklo jon jongsi isi a housing project pote la nangtum hadak mati kecho kejun kadokave mena lo ma labangke? Lalo along along abang hadak abang kecho kedo nangpidet. Atum ta do. Ado, son ta do lapen along abangke methang si kecho kedo chechik nangkok, son ta do. Kedamtang dak itum Karbi Youth Festival along di, neli ningkan thom phli sose lo klem tang. Hadak abangke methang si chechik nanglo he. Lason lo. Lapen ajahak hem abangke bang si nangpidet. Lason ta do dolo. Lalo. Lalo, lalo. Anke kopipi project dolo non amat ke nangli kematha chek pen lok ke abidi abangke? Ha, a project abangke keklemji aphan ening abang dochotlo jo. Keklem un-edetlo mat. Inver arleng ma de, lapu tong klem nangji ma, pu tong klem nangji ma. Anke hala customer atum ta order penap tang nangji de, murui tang nangji de pupo kachingkhan di. Lapen heloving, heloving atum ta do non son Delhi, Mumbai pen. Lana do. Do, lapen Kolkata, Shillong pen neli abang si pathai un-edetlo. Hatum abang phone nang call po online pen. Pa nangji de, chu kedamtang ta bamboo bed mate paleng he. Single paleng loksi 1000 piece nangji bom, mane Mumbai pen. Amat neli abangke alibar lo, ahormu klem un-edetlo, pador un-edetlo. Amatsi alangtum pulo 1 month angbong patang pidet nangji. Kepan alibar dak along ke niki avelang, dak ke neli along ke thektang atum ke bang pho throk si dolang. Anke 1000 paleng he, bed nangji pu un-edetlo. Hostel aphan. Hostel aphan. Lapen thu, anke chedamtang chiklo abang aphrang lo he, Karbi animsopi hadak Delhi along kele dobom. Halasi phone nangche-call lo je, Teron sangho, neliphan aso ahormu pine, bamboo tray, cup, sap, mane kopine, sona basket order nang, order do nangpipo, nangpitha. Ong oning, mane quantity ong oning. Anke neli abang un-edetlo ta cancel dun phak. Do lason hedi, ke cup pine ta anke dolang kaprek prek ason do. Ka-cancel si ong thulo, keklem un-e si. Ante la nanglilong jongsi non son son nanglilong dolo, inut banghini akorte atum abang selet le atum di, itum akhei ke selet pik akhei pusi bang nai pupu chepaningding un-e. Ta ladak pen ta reng un di ilitum bor-ilo pulote. Lasi lason ariso ejang atum jongsi dak nangcharli ingtung pulote non son heloving Hamren ason, non son son kaprek pen vang nangji pulote, atim kedo atim ave, kesang adim ave pulote, alanglitum aphan kosonlo nangli kematha pon? Lalo. Chekedamtang ta neli than thanlo he, labangso alam abangke mane jongsi ke lahai chek asai abang charli ning hang do pulo tangte vang-oi. Adim ta dolo, adim klong ta kesang athai ta do. La kali pulo tangte neli kecho aphan nangthik pipo. Akejoi abang charlinon. 1 months ma, chiklo eko ma, nangcharlinon. Neli kethanji aphan inghong dinglo, mane ready lo. Kedamtang ta vangvanglo he, Jirikindeng, Hamren pen ta vangvanglo, lapen Kheroni Jengkha ta vangvanglo, lapen Diphu asor pen ta vangvanglo. Amatsi ta klem klem he. Klem seta ta ning dingdepo aphi abang damthujui. Mane la neli along chethan te tangka mekpo he. Tangka thekdun longlokpo, isi alam neli abang. Seta alam kacharli pute nangcharli venot. Di, isi alam mane tangka mek durongpo. Sir, tangka pitha. Do he neli ta kepining ke pipilo he ahut dak ke. Pini kecho aphan ta pipilo sitame longte. Amatsi neli abang ta ahut pen ne sapso ning ochete dodo he, amatsi nangcharli pute nangcharli pakano, charli-et pen le. La-an le seta chokpo mati varsai. Lason thaksi neli ta ko-an ningkan chepaduk, ningkan 10 soselo, 15 selo lasi. Chepaduk pen nang angdeng kele. Tame long-an seta neli ta lapen lo. Lalo. Lalo. Training abang neli mane ready lo. Lapen along along neliphan NGO atum nanghang hanglo. Training kethanji aphan. Ba kalite as a resource person on a bamboo. Bamboo furniture son ni damdamlo. Along pho throk dolo, neli than dambomlo. Lalo. Lalo. Ahok lo di, ante kosonlo, Assam government pen ke kopine nangliphan recognize kopine ason dolo ma? Assam mane lalo isi, Assam State ala Industrial Department pen he. Chekedamtang hala Assam Advantage Assam 2.00, 2.0 hedi. Hadak neli dunlo, hadak industry department pen chepachini chingkilo, abang ta nangchinilo. Mane chethanlo he. Neli dak Byrnihat along nangduntang abanglo, training thektang abanglo, amatsi neliphan kopine avarsai nangpitha pu neli abang chinidunlo. Amatsi nangpulo, o nangchinilo, nang keklem kedam mesenlo pu neli photo peta paklang laplo he. Keklem kedam mesenlo apot nangliphan isi a-project nangpipo. Ko-an aning ke project. Anke neli abang ke kaphere ta do, mo sopo chitu nangkok na, amatsi hadak industry department abang neliphan nangtoilo. Nangphan, nangliphan 50 lakhs a-project chok ma pu. 50 lakhs, ladaksi ahem, arit, nangkimpi lappo, machine chesin nangpi lappo angton, lapen nangliphan ningkan 10 angbong nanglangdunpo. Kopine training pi, kopine nanglangdunpo. Assam atum nanglangdun, Assam a-department nanglangdun, industry mane industry a-department nanglangdunpo. Pan varsai nangpilo. Amat neli abang inghong dinglo, so varsai ta. Amatsi hadak abang, kosonlo ha, mane kopai alam do mati di. Amatsi banghini arleng de kolok kehangdun laso project abang. Chethanlo te minister, Umrangso minister, Haflong minister. Amat hala abangsi, abang ke minister pen alo jo. Amat hala aphansi a-project abang pondetlo, 50 lakhs project lasi pondet, neli abang miss dundetlo. Sitame hadak a-staff atum abang neliphansi nangkipi kangtunglo. Alang amuk muk Teron sangho keklem ulo po, laphan le 50 lakhs a-project pinang. Alangphan le ahem sire machine sob kim pinang, pinang. Pulo amatsi hala minister, Haflong a-minister lo, hala aphansi, hala aphansi nangpondetlo. Amat neli miss dundetlo. Minister pinak pulo. Minister pinak pulo. Lalo jo. Lalo apor dolang bo. Apor dolang. Lapen lason athak isi a-project vanglo, Karbi Anglong lo, mane bamboo project. Lake Thedung. Ta dak ta kopai koson chetontil bon, koson pudam mate ho, 1 crore project. Oba. Neli jit ponsi phone nang call nang contact lo amatsi. Nangtum industry klembom lang ma, klembom pen register sob pakalo ma. Di? Account sob register pakalo ma pulo. Amat neli atur bamboo account pakalo ma lapen a PAN card lahai dolo ma, GST CST pakalo ma pulo. Paka pulote nangtum aphan isi 1 crore project do. Amat nelitum abangke account pakalo he, sitame hala a PAN card abang avedetlo. Atur bamboo a PAN card abang avedet amatsi dak ta miss detlilo. 1 crore Karbi Anglong aphan project kevan thong abang. Lason ta do lasi. Nonsi documents abangke kapachok lang he, non abangke choklo. Non abang hong, non abang hong dinglo neli. Mane koson lang pu nelitum me phone nangji. Phone te chini pu asonsi neli non phone lo ke, amatsi non atovar chini bomlo. Amatsi non abang hong dingsi dolo he. Apor dopik lang nangli long he. Lang, lalo. Lake non here riso lang. Lalo, lalo. Arta abangke dolo neli ta. 33 years lo jo. Thangthe, thangthe. Lalo. Anke son a project dolang, pen ani miss hedi. So non abang neli abang ready lung hong dingdingsi onglo. Pen council atum pen abangke non mother project thangta avelang, pipelang, avelang. Oh, pilo puji ante council asor atum aphan. Jasemet ilitum ke pu parlam le neli ta ningjedetpo. Ilitum jongsi Jagiroad di, Jagiroad ta highest supplier of bamboo ke ilitum Karbi Anglong penlo. Sitame hadak corruption ajoine labangso Jagiroad paper mill sitame bon cheklo. Paper mill bon chek aphi ke ilitum achek mokha ke penang an hem asai alongsi klemlo, klemklelo, aphi non abangke UP, Bihar, ha kaprek kaprek states along sitame high supplier non nangmanlo. Pulote ilitum laso achek supply chot ke chokchelo, ilitum la non ason son nangli keklem pon ke nangli ta theklo, nangli ta ako non don kep, don ingkoi atum aphan ta nangli voreng anghoi piponlo. Pen ako ladak pen ke nangli ta ason ason scheme mokha ta longponpo. Mate government pen sa kachingkidun isi atovar di, isi atovar chepangthailo. Pulote bamboo pen ason ason scheme kevan un ajakong kelong nanglitum ason son. Pulote nanglitum aphan ason son ardi nangchipipon council pen. Mate la kaprek kaprek department pen sitame nangliphan ke isi scheme nangpipon pen, nangliphan nangkerungpon pen akenangsot kalima kala. Lasi nangli ahin pen pilo puji. Hello, neli ahin pen abangke, neli abangke chek pen asai, matlab bamboo pen asai abang neli ta thekpik kali sitame asapso ke neli ta dolo, bidi sore abangke, lasi itum kachinghon ta council along kachiri do do-an aphan ta neli ahin pen mane isi bak project mesen do pulotangte neliphan nangpinon, neli keklem aphan kemesen aphan un-an pen bor-ipo lapen chonghong dinglo, isi bak avarsai, chek pen asai bamboo asai abang do pulotangte nangpipon. Hoklo. Athema ilitum langdam lang, ilitum ariso ejang atum more than 70, 80% arisomar atum pi apotsi Bangalore, Delhi chongdat dam rere. Tangte ilitum ladak industry kavedet ajoine, mate voreng anghoi council along kavedet ajoine, ilitum council along sitame 15 lakh, 16 lakh pipe pote nangli voreng anghoi longle, lake ahokpet alam lo. Laso jongsi riso ejang atum aphan jongsi non alanglitum son son thekser atum aphan ta ilitum ardi pidunde langdunde pulote kosonsi ilitum ariso ejang atum aphan ilitum kaprek kaprek avarsai ilitum pipon unpo. Lasi alangli keklem along ke ilitum ardi piponsi ladak training asai ahem sitame alangliphan kimpi nangpo. Kalima kalang. Training asai ahem kimpi nangpo alangli labangso industry, alangli atur industry di isi project, mesen a-project klem piponsi ladak riso ejang atum pachetudun nangpo. Di, lason mo pulote nangli ta group po, nangli along nangkacherap atum ta group po, riso ejang atum aphan ta isi voreng anghoi kepipon ason lo. Te council ta sap-o che arjang muchotpo. Oh, non ke ilitum ariso ejang atum ke Delhi, Bombay si dam nangkoklo. Upar alangli mo piju piju ke ako klempar asong ta mo nangmanpo. Lasonsi nangmandet didi. Riso ejang atum rong rup dopo, choklem thai ave, dam thai ave, frustration po, aning arlo ekdom kaike mata government aphan tong-epo di kalima kalang. Keso lahelo social media along kali lik lang lang tok areret ke, nangton areret ke, lata isi root cause lo, kalima kalang. Non ason son ilitum riso ejang atum thek ta thek naklo jo. Ardi chipi abang ave. Lalo. Lasi atur ake nangliphan sitame akiro pipajirlo, nangli lapu-an keklem kechepaduk, nangli tomo sitame ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum ta nangchinidunlo, lapen ke nangli ke isi inspiration lo, ilitum riso ejang atum aphan sitame. Lapen bamboo pen nangli keklem kechepaduk pon ason angsose angsong kangtui angsose international level anta nangli leji mo arnisi levekji nangli chepaduk pamenon lapen council asor atum tame nangrapdunpo pusi ningthelo lapen kejutsi nangliphan akero pipajirsi tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira labangso ajaimek ington pon ikong nang. Kardom chorolo alanglitum neli boha along an vang pen mate neli industry nangkahumri pen pan apor nangchipithek apot neli ahin pen suri suri akardom nangpajirlo alangtum a-team aphan lalo lapen kadokave aphan ta chorolo. Lalo.